ukusiqonda masilungisa ukuhlala. So amadoda apha belungisa ukuhlala kwaqala ezimbini iqhaza qonda masilungisa ukuhlala xa sithi uyahamba masilungisa ukuhlala yathi i-1 ezimbini uJohn kwakunye noJames bamba kahle uJohn noJames. But now that uyahamba siyacela man okwesibili sethu omnye umise ngapha asekunene omnye umise ngapha asekhohlo. Then uJesu wathi yabona leyo into ayikho possible bayenze because ayindimanga ukuza bebhizi lezo zinto ukubona senjeba no otherwise kona icup kona ndizayisela ngeke but le into andiboni because bathi noba but I know you know what uJesu ndizayisela icup ndizayisela but no icup into ndizayisela lento yakho into engenamsebenzi. And then uJesu wathi okay no ninyanisile kuyiseleni icup leni zayisela ne khaya ngoku le yezindawo zenu andiqinisekisi ngayo kodwa le yecup yona nizayisela kanti le cup athetha ngayo uthetha ngezi-sufferings. So whatever that the Lord has suffered nabo bazayisufferisha. The Lord has never promised us bathandekayo izinto ezinkulu senjuba yabona ne kwizinto zonke asithembise zona kodwa akayiphazama akayibhudanga into abantu bamakachaze into abantu emhlabeni uthi niza kuba neembandezelo ezininji kodwa ningaxhalabi ngokuba mna ndiloyisile ihlabathi. Ezinto uJesu ebemane ezifaka ukwenzela when umhla ufika ngoba izinto zingahambi ngokomthandazo. Ngoba you know sometimes uyawubhideka abantu xa bethandaza bathandaza umthandazo othi bambana Yehova nababambana nami yilwa nabalo nami kusuke kube khona indoda ezawuphuma ngenaqala lehenji sikalithandaza ingathi yilwa nabalo nami isuke ithi bawo baxole. Ngoba indaba ye-sufferings ayifikanga nje ayivelanga yathi nto. Indaba ye-sufferings yayinto yayibethelelwa ukwenze basithi xa sifika umntu angothuki. Lo mfo udibana naba bantu bambambayo wathi xa efunwa kwathiwa mansifuna indoda engxaliweyo kwaqinisekiswa xa ufunwa le indoda kuqinisekiswa ngento ezimbini uba le ndoda izawufunwa yindoda engxaliweyo ngumoya number 1 number 2 makube ne-wisdom ikhona. Omamthela kancinci umdikoni ngoba wayengumdikoni lo yayingumlungiseleli lo ngoba izinto ezikhulu uthi asiye-expect basenziwa ngabapostile nabavangeli abafundisi and then ubathale kancinci to show you uba even nolungiselelo or ikhitshi eli izitya zidinga umntu ongxalwe ngumoya. Izitya nje into engomntu ongathi wena isibulo to show you uba akho nto isimple endlini kaThixo yonke into elapha ibalulekile. Kwaqinisekiswa xa kujongwa aba bantu bangxaliwe ngumoya i-description kwathiwa ubulumko ukhona. And nto nditshela naye emva kokushumayela kwakhe nango ebanjwa uStefane and then ubanjwa kwakhe phaa and babemngxamele indlela eshumayela kwathiwa yho indlebe bazivale baqonda Thixo iBhayibhile bazivala indlebe ezabe esashumayela ezama ucacisa umcimbi wakhe but akayeki iBhayibhile wathi phambi kokuba into zonke zenzeke ngoba uThixo yenye yezinto phambi kokuba izinto zenze kunento akubonisa yona akuhambeki noThixo ne-sufferings azinyamezeleki ungabonanga nto. Ithi iBhayibhile uThixo wamvulela izulu wabona izulu livulekile akonela kubona izulu livulekile kodwa wabona nonyana womntu emi for the first time uYesu ebonwa emile after his ascension. For the first time waphakanyiswa umthikoni uphosa ngamphakamisa uYesu
Khawuphola siwaphuthisa abantu kanye nasiwayenza. Waphuthisa isithunywa cha. Eyamkele. Waphuthisa isithunywa. Wathi efika ezulwini. Kodwa seba ukhona cha sekuxoxiwe naye uPaul kwaxoxiwe esikole. Sathi thina xa sijomba amanga ukhona hlele ethoneni and then kukhona omileyo sa confused ba. Engathi ukhona phayithuleni and then ngafo umile apha. Kodwa sekayikhona ingxaki kodwa efonini yabona ke ezi zinto ngabe sazithetha. Ngaka sikhawuza sathetha. Ehlanguko ikuvavu sesovala ezi zinto. Uthi angayixa ehlayo emva kolaviko uthi ehlayo uthi ezinye izinto anayo ne-vocabulary yoba this back. Amen. Ngoba uPaul wayefana noYesu. Wayefana twatse noYesu. Amen. But waphakanyiswa lo mfo umthikoni. And emveni balomfo ebonile lento ayibonileyo kwaqaseka eyona nto inkulu nenamandla ile ayibonayo kunezi sitena abazamlayisha ngazo. Wathi ngokitena uyathandaza umthandazo wakhe akuyanga lo we-Old Testament othi nobani izinyo ngezinyo owathandekayo akathandaza umthandazo njalo wathoba kumzekelo uYesu. You have to know some course water, but instead, what bawo batolene. Kwakaseba umbambe enhlizweni ngoba uYesu owenza lento yenziwa ulomfa. Hallelujah. These two guys were trying to secure their place. And then what did you just know? Otherwise my cup you will drink. Xa emuva apho ezi ziyacaphuka futhi nayo lento yenzekayo. Zisihla bezansi ziqabela ngezikhulu basike ukungubani zabamdala yongo. Now that uyahamba. Ngoba zabamkhulu yongo zaba besasixoxa sesiba uthi mina bengisecama kwakhe mina bendihamba phecama kwakhe mina bendihamba naye. Uthi mina ngubani? Ngoba eyona nto even efunwayo apha ehlabathini. Kwalapha ebandleni i-greatness iyathandwa. Wonke umuntu ufuna uba great. Andiyazi ngami ke sekuba lenkonzo ifundwe phi. Wakwabuza uPaul efike ebandleni. Wathi ngaba nimfunde phi uKristu? Ingaba niyifunde phi? Amen. So these people were trying to bafumane abantu now that uYesu uyahamba bakashiya apha kaloku izihlalo ezibhekile kakuhle. Beka kaloku ngufounder wena izitulo mazihle njalo. Wenza bangashiya basigabana. Asifuna ukugabana ngabantwana. Masiyazi. Nagogo uboba kade tata bethu bazilungisa izinto phambi koba basweleke. Sebebona lantu bayize ekhayeni le bayiza ecaweni. Bantu bami. Andifuna niphikisane nabana xa ndihambayo apha. Ingaxabani nodwa. Umvangeli nguye ozawuthatha after because uyayazi once bibanja ulishiye bazawulwa bodwa bashabane babetha but kwento yenzeke enkonzweni indoda yakuphumphu enkonzweni xa tshela ngebishopship because ibishop inye kuyibandla lonke seliba kwiibranch zonke ezikhoyo apha kwiprovince ezikhoyo apha ibishop inye kwaxatyanele ifuna uba ibishop nenye ifuna uba ubishop nenye kodwa ifuna enye yakhawuleza yakhupha isiqini halo mna ndiyacebisa uba ibishopship makayithathe mandithathe awayibamba nawo ibishopship. The very same bishopship ayifumeneyo akasebenzi. Ubhizi ibhizinesi yakhe ye-taxi. Focus ephayeni. Xa kuthiwa iphasi kuyaqala kwakuhambe conference and then she played the man of God ibambe bishopship yayo and nikezi orders ebandleni. Hallelujah. Amen. So this signifies in the Bible ukufa kaJesu was a payment. Xa nje ngoku efika apha kwesi siqendo eyisombulule loo nto into Bible ofuna uba mkhulu phakathi kwenu mayibe ngulo
usevayo. Ngoba uthi ndibonisile umzekelo ngexesha ndilihlamba inyawo. Nithe musinina xa nindibiza nathi ndingurabhi, ndingumfundisi. Wathi niyalungisa ukwenza njalo, ninyanisile, ndinguye. But as uba ndingumfundisi, ndingumaster, nindibonile ukuba ndiye ndaniseva. Wathi ngoba omkhulu, ngoba istandard selizwe sithi omkhulu ngulo unezinto. Itsho mos seba istandard enisibekayo apha, seba upresident umele usevwa, antsho. But in the kingdom of God, oyena mntu usevayo ngumpostile. Umpostile uyaniseva. Yabona ba izinto i-kingdom of God ezi-operator ngayo, indlela i-kingdom of God i-operator ngayo ayifani nendlela ilizwe eli-operator ngayo. That is why kumenze uba ino-understandeka le nto, kumenze uba kuthiwa awumgobeli apho, awuyale nto umgobisayo. Kuthiwa awumgobeli, andiyipasisi nam, abantu bakugotyelwa abantu akathi uba indoda abendlini ungayigobeli. Siyavanani bathangayo? Ewe, andiyipasisi loo, siyavanani? Ngoba le nto izawuba ngokuthi into abantu uba andifuna uphuma ngeyazi kule nto ndiyenzayo. Le nto izawuba ngokuthi abantwana bethu xa sibatshata, xa sibafundise phambi kokuba batshate, bajonge uba batshata njani, ngoba kunendlela umtshato ohlelwe ngawo. Ukuze abantwana bethu xa bengene emtshatweni, bangene umtshato bewuqonda, bewazi kakuhle. Ngoba usenokwenzeka uba kuwe ungapasi ngokomthamo womoya wakho, i-capacity yakho ingamelani ne-capacity yendoda ozayivuma. Wena uqonda uzawuthwaka xa vesi ithethwa nguPawulos athi ngehambo yakho entle indoda izawuzuzeka, okanye athi into yobana uba umfazi ungcwalisiwe, indoda ingcwalisiwe ngomfazi wayo. Uqhubeka kwi-capacity yakho, nokuyifumana i-capacity yongcwaliseka kwakho. Ngoba kusenokwenzeka uba yena akucontaminate, akufake ubudaka bakhe. And uyayazi loo nto uba xa indoda yakho ithi into yobana uyicaweni namhlanje, wena uqaqadeke uhambe uye ecaweni, ngokwabasezulwini ukhawuntwa as uye wadisobheya ngala mini. Uzithathela, that is why wayejonga uIsrael wayengalaqazi xa ifuna intombi ifuna apha, ngoba apha kuyazi uba siphila njani. Uthatha umntu enezinto but akanathixo, and then you allow that person to exercise authority yakhe phezu kwakho, abe ngenalungelo. The very same thing eyenzekayo kasisi owayenamadoda ayi-5 or ayi-6, kwathiwa phaa akho nenye indoda yakhe ayisuba yayingekho. The reason being into yobana onke la madoda lasisi wayenawo ayengenakrestu, ngoba awukwazi u-exercise authority phezu komfazi ungenayo intloko wena qha. Awukwazi. Ufika kwindoda engenakrestu ukuthi awunandoda. Yona yolukile ke, yona shemnajele ikamini. Hayi into engekhoyo akho ntloko. Ahlukane angele kweni, ebenelishwa longafumani indoda. Wasezulule karigado, walamke izindoda ngoba kanayo intloko. Ngoba akakwazi u-exercise authority yobudoda okanye yobuntloko phezu komkakhe, ngoba intloko yomfazi yindoda. Utshate wena, utshate kanti utshata awuthanda ndoda. Uthanda xa kuba hayi lisomi, awunantsika ilaphi yalitye. And ke ngoba into ahamba ngayo uhamba nento ethe qum. Ayekwa yindawo waphangela kuyo, hayi. Yabo kodwa angangithwala lo. Angangithwala. Emva koko laa mntu engethwele kanti uthwala ngumntu ongenantloko. Le nto ayilungisayo uPawulos apha kwabasisi nakwabamama bangayaziyo authority kuba bethanda uthetha. Athi khawuhletana uyoqonda apha akho ndoda apha indoda yaziyo authority yaziwayo. Wayilungisa uPaul loo nto leyo esinto yoba bawuthwala ngentloko, athi engaqheli amaziyoni ayithanda laa nto ayifake eqhiyeni, kanti kuthethwa ngomntu ongumama ongenayo i-authority.
ebazama umalungise emhlanganweni sanuvele niphakame nithethe nongenandoda kuyamazi nawe ubambe yonke endlini uyindoda endlini kanti bayi-single parent ikukabu ihlambu zonke uyindoda ungumama into yonke ungayigognayisi nendoda yonke emileyo phaa itawehle unqamela uthe itawehle sivile uyalenza sathane yami tazama sashumayela basasina hallelujah and then xa selungisa loo nto leyo kwenze uba abantu mabahleleke uthi ngoku yiba ngomncinane kubantu bonke jobe nje uba ngomncinane uyambona umntana yambona laa mntana yabona umntana lo wam uhle phaa jonga laa mntana xa unojonga uba apha ngomphi omdala phakathi kwakhe nomamakhe umamakhe anditsho but ngubani oseva omnye phaa kwesasibini mamakhe mama ngophi omkhulu kubo bobabini mama i-7 ikhombisa ubukhulu bakho oyena umkhulu ngulo usevayo kunalo usevwayo. That is why when we are raising people of God, siba-raise to a point whereby asuke kwi-baby stage to a stage of maturity whereby azawukwazi azazela uthixo sendingekho ndingafowunelwa ngumntu ngamadimoni because that person is equipped how to deal with the spiritual warfare. Ubazibona uba uyasebenza mhlawumbe yekubuza imibuzo uyasebenza athethi mungabuza imibuzo because of impride abanye bayinka because of ukoyika tshela mungabuza imibuzo because of uye wabafundisa to a point ubani babayi-exercise le nto ubafundisa yona. We're not raising babies but bakhona i-element yokhulisa abantwana badeske bangakhuli uthi aba bazizidodwa jongelizwe 3 years jongelizwe 3 years bayitishana 4 years bayitishana like you are like i-graduate emva kweminyaka ethile but ibandla liproducer ntoni emva kwe-3 years. Can you tell me uba ibandla after 3 years lona liproducer ntoni? Liyalazi finished product leyifunwayo jobe nje besebenza i-ministers zisebenza ziyayazi na i-finished product because of uthi kwafuna i-product ebandleni akafuni quantity ufuna i-product. Ungacinga abantu basibafuna abantu abanintsho babandleni siyabafuna sibafuna ngemesha kathixo mabeze kakuhle ngokathixo because apha sifuna ukhupha iquality. Yes sir. And product igqityiwe nansi yayihleli patroneni ihlele patroneni. The value is added. The throne of God is not of God only but it is the throne of God and the Lamb. It is the throne of God and the Lamb. The value and throne is added. The value is added. It's on the last throne. Why give it a whole time? Not today. A man has ascended. Has ascended. What can you say for any sacrifice? Now you are soul, I am told. But not all sacrifice is a sacrifice. Not all sacrifice is a sacrifice. Yes sir. To show you that, can't you level what Romans 1:12 to show you? Can you read? Romans 1:12 to show you not all sacrifice is sacrifice.
Romans 12. Romans chapter 12, verse 1. Yes. I beseech you therefore, I beseech you therefore, brethren, by the mercies by the of message God, of God, that you present your bodies as a living sacrifice, holy, acceptable. Yeah, even a requirement. That's it. Because not all sacrifice are sacrifice to be accepted. Okay. Many were rejected. Okay. Many. Yeah. Many. Ngoba i-sacrifice into ayenzayo phambi koThixo ijena ibaleka enhlizweni yakho ngeyona qondo lobushushu ekayifika kuThixo akayijongi i-sacrifice ijonga inhliziyo yakho. Where this sacrifice coming from? The state of your heart. Whatever what Thixo kafuna sacrifice ba wafuna sacrifice kumadodana amabini kaAdamu. Enye yaqonda amani manqokule nje yaqonda yu mhlaba muhle. No. Now that okay Thixo ufune into noma ndimkhangelele manje kwezinto zami ngathi zibhijile ngathi ezinye ziyawa apha shiye zingathi zi right. Enye pha yaqonda uThixo ondinike lento. Hayi. Andilahlekelwanga xa ndibuyisela kuye into enje. Wathi manje ukugqiba kwakhe enhliziyweni uba manje ndikhangele ngathi ityekisiwe. Uthixo wakhangela inhliziyo yalomfo oba yintoni le ingaka ayibonileyo nguThixo eyabamba i-standards kaThixo angasithobi koko ambise uThixo njengokamenjalo. Wakhangela etyekisiweyo imvu wamnika. Ithi pha uThixo wayamkela emva koko eyomnye wayireject. Waphambana lo akayi-understand ba i-rejectelwe ntoni ngoba akho sacrifice kuye engqondweni engamkeleka kanti ezinye ziyarejectwa. Iyahlolwa i-sacrifice, iyaskenwa. uYesu bemfaka kwezi nkundla zintathu ediniwe ngalelanga bemhlukumeza ubusuku bonke. Uyahlolwa ngoba i-sacrifice not all sacrifice is an accepted sacrifice. Exodus chapter number 12 from verse number 4 and 5. uYesu ubenjengelembu bakoma ilembu ikhaya lokwaIsrayeli iyahlolwa uba ayinasiphene. Kuyakhangela uba ingaba akho chaphazana, ingabi selivirgin na. Kuthi ibikhe yathintwa le asinokwazi usebenza ngayo bebikhe yathintwa le. Ndicela ukulungisa ngoba usajonge omnye usamjonge kakubi. Uthi phawumekanayo uPawulos uthi whosoever that is in Christ is a new creation. Uthi kodwa kudala kudlule athi mjongeni yena izinto zakhe zisuke zabantsha. But when kudala nomcimbi wokusiliswa komuntu kwaqinisekisa uba akukho siphene. Waphuma apho wangena nje kwalulwa insuku zona abantu baklama ibiyaxelwa lemvu yayilulelwa yayisolulelwa ukuba ijongwe into yokuba ingaba ilungele na. Mhlawumbi lo angayiboni uma intothile akhutshwe lo nalo ahlole ayifake ayijonge kodwa kuthiwa noba ndibona into mhlawumbi uba wena mhlawumbi uyijonge nawe ungameli asiwe kulowa akaphinde ujonga kuthiwa no i-right. Kodwa ngosuku lwe-15 yaxhela ngoba ihloliwe yahlolisiswa. And what makes the difference between the blood of Abel and the blood of Jesus? It was because the blood of Abel was the blood of an innocent man.
But when it comes into Jesus, it was the blood of a righteous man. It was the blood of a righteous man. He was not just innocent, he was righteous. Utobhalayo wayengenasono, ito wayengenasono wenziwa zabonele ukuthi walisono, waba sisono, evela waba sisono. Nje kuchapter number 12 kude kube khona pha izinto ezithethwayo ngayo kuthiwe pha nizawuyitshalela namaphuthuphuthu niqinisekise uba igazi layo liqatywa miqadini yayo yeminyango yenu niqinisekise ngoba kunesithunywa sizawukanda apha xa sesikande esithunywa sizabe sijonga ukubulala onke amazibulo akhoyo eEgypt kwathi xa kukhangelwa onke amazibulo womthondwele kaIsrayeli kwafumaniseka onke afile onke angengqile siyithatha pilonto igazi liyamemezela atobhalayo lithatha izinto ezibhetele his life was a ransom for many. Mamela ke surprise. Continue in Exodus chapter 13 verse 1. Baphuma bevuya. Alithiko sabhunqa. Bawathi uxa kuqinisekisa uma yonke into yenziwe sagqitha isithunywa bafa bonke amazibulo ase-Egypt basinda amazibulo kaIsrayeli bathi xa besithi bayatya baqinisekisa uba akukho nethambo layo elophulwayo. Wafakaza uJohn kuchapter number 17 wathi xa uYesu bezamothula before babe bayamothula baqinisekisa uba ufilena kwaba kwindoda pha eqondiweyo ekrelekrele ngeyona ndlela ewuchanayo umcimbi yathi xa imhlaba uYesu ephangweni yaqinisekisa uba ufile yathi xa imjonga yathi hayi lo seyeke kudala ngoba kufuneka iziscriptures balance. The moment iziscriptures zingabalance uboyazi uba uyibotyozile imessage yomqhilezo inanto acengwayo uTimothy uba asiphathe kakuhle isibhalo ngoba the moment uzophula izibhalo azi-achieve lelo beba ziyayi-achieva kumane ushumela nokota but iba careful ukophula iscripture ngoba azifumani ukuyenza le nto beba ziyayenza ngoba iziscripture zibhale bazikhuphe ilizwi njengoba libhaliwe kwincwadi kaMahebhere chapter number 4 verse number 12 ithi iBhayibhile pha liphilile linamandla liyasebenza liyahlula phakathi komoya nomphefumulo. But xa ulaphula u-expect into abantu bamali ihlabe njani xa ulaphula in the name of ukengane nabantu ngoba nawo abantu abafuna behengabantu kone uthanda kakhulu ilebhe lakho umvomna athi sibafumela nzima abantu eke yathi enye ndikhalaza hey ingaku yayihamba kwenye level ayihamba kwenye level uyahamba ngondwele lobhizi apha kubhizi ngoba umondwele uphethe ikrele uyasika uyahlaba uyahlula kanti kukho indoda ekhanale emaphansi elinde uphakama ilinde nje usiphakama izoxelela le midwangu zaba hey usimoshela abantu sisebenze nzima ithi yabazi abantu sibafumene njani uyabazi abantu sibafumene njani sibalande kude siyabafaka wena bakhupha siyabafaka wena bakhupha yayisilwa nelizwi
Uyasindisa, uyasitsha ngodwa. Ukube xa usebenza lo mntu athu ya uyasitsha mfondini. Kunini umile siyasebenza. Ayisitsha lesisi ayiki. Ixela umfundisi wayo. Ini siyabakhuza abafana abakhulu, sabafana uyabakhulu. Ubona mfana uyaxela isibonelo xa uxelela in the name of umthandazo. Athi Jesus, Jesus. Athonguzapha. Athi ajapha yonke le nto siyabafana abakhulu. Sibafumana nzima babantu. Kwinto yonke mna. Kwinto yonke basicela uThixo umkhonzi wayo. Thixo uyacengwa. Amen, sir. Thixo uyacengwa. Yes, sir. Amen. Kwinto yonke that I pray for ebantwini. Pray not uba umelane nelizwi, but instead repent. Yes, sir. If it means lo bantu bayilizwi libuchanile, sukwenza into eningi. Repent. Yes. Uba ilizwi litshoyo, ne? Sukulwa nomfundisi. Savana ne? Sukulwa nomfundisi. Amen. There are so many reasons for uYesu ba eze. There are so many reasons. Laphezu kokuba yabona ukufa kukaJesu yangase ungakuthatha emnqamlezweni ukuyeke. Sevana. Why ndisitsho? Uke wathi uYesu xa ethetha uthi ofuna ukundilandela makazincame awuthabathe owakhe umnqamlezo andilandele. Athi imihla ngemihla. Do you think abantu bapha kuthilwa nge-wooden cross kuthiwa thatha amaplanga undilandele imihla ngemihla? Uhamba namaplanga umlandela imihla ngemihla. Le verse ethi noba by he gave his life a ransom. What he applied there in order noba makube kulula to give. Into yenzayo uYesu wadibanisa icebo likaThixo wathi uthi makuphakame icebo likaThixo. And then eyam intando neyam idesire neyam ivision nezam idreams masife and then aphakame yena necebo lakhe. Yes, sir. My God. Uyayazi inzima kanjani lonto. Ewayithola kancinci ubuza bakomama isubmission ayikhona. Eke nangoma umkame ngixelele. Ezibonile. Uthi uyandadlela niyiraskel ngayo. Uyayazi uba indoda mayekathethe nje. Semba andiyana ba yintoni ebangawona ndikuthola ethe kangaka. Athi oh. Hamza ngescript athi mamela. There is no submission without understanding of a mission. To serve is to be under a mission. Uba mission is clear, then you are not submitting to me, but you submitting under the mission. Ukuze mission le mayikwazi ba iqhubeke, then wena uxolela makufe wena uba mission maya. Yes, sir. That's what the submission is emshadweni. Sesinika nani ke ngobani? Lethi ngiyena phakathi kwenkondo kwenu. If you don't understand the mission ake ukuthi ewe, because i-mission ihamba nesub. Yabona la nto ethola ba i-nonsense abangayitolerate ngathi ngoba i-nonsense uyayitolerate and there is a mission. Iclear. I-mission ngokwayangunyazisa bangaqhankqalazi. Kodwa uyayibona le nto efuna ukuyiphinda apha then ayincwasile lana. Yes. Kunje le ndoda umatheba la ndoda isebenza contract
kwentsebenzo kufanele bayiphela le ndoda lena nge-fortnight ithi etsemem yalwezeka kanjani ndifuna itrakhi mna ethiwa nje ndifuna usebenza etrakini and then u-14 ke ngoku 10,000 singalibona ibhanki ndizawukhululeka mna ndifuna license yabo because after ndifumene license ukhona 14 ufumana 10,000 pay 10,000 engawujonga uphela malini ndipay 4,000 yabo baqobe nami 4,000 10,000 bhanke ngoku iza nebhanti ekubotshwe ibhanti akaphinde icacise matatakanisa aliva kake emane icacise ezimane icacisa kuye kusithi igqwenge kumema no you know what tanaki no Kaiser Faza banyanga la veki yokuqala ibhandi leyathi yabo kulalwa ngamanzi yabo aqondana unethe inomnyamezela isayini baba makanyamezele lento noma ibe clear lento lotata afuna ukuyenza baningi ke abaye baphelele nje abantu abayiboni le kanye xa beyiyekayo idubule lanto lamfo ebechaza ngayo ngoba kama benako ngoba isubmission yami yodwa ihamba ne-patiences ngoba kutshengisa ukudila nemizwa yakho apha yena ndithetha ukuthetha imizwa yakho kufuneka imizwa yakho ithombe isakhe. That's what happened. Nanko xa ejonga umcimbi kaThixo bathi no mandehle bethunani akululanga ukwehla ningayihleka nithe hodlo bethetha ngalo inzima le libithwele nguYesu Nkosi lento ibithwe nguYesu oyena mnqamlezo ayinguyanga lo ubonayo namnqamlezo nimbone msinda ukhazi utolika oyena mnqamlezo lapho ewuthwele ngomnqamlezo lewuthwele ayingomnqamlezo unothwele mbani akululanga uthule kuyo usukulahle but usebenzise responsibility kunothwele watestwa uYesu naye njengabantu bonke uthi kuyinto lo utestwa kwakhe njengabantu bonke baninje ngobona banike ipower apha unina nenze ipower ubajonga bazawuthini uYesu wayengumuntu bathandekayo. Amen sir. uYesu wayengumuntu wayengenguThixo. I don't know this concept here 100% God and 100% human and yes isigesi simandi ke savana isigesi simandi but ngifuna ukutolikela kancinci lento ukuze uyive there are so many reasons uYesu afika nendishilo ne many reasons of his coming many hallelujah many one of them was to seek and save the lost samkhumbula mosesitsho ba yena uze kusindisa oko uze kusindisa lokufuna oko kutheni kulahlekileyo and he was here only to also to die as an atonement and as an atoning sacrifice and then to fulfill the law and prophets and to reveal the Father. Hallelujah. To destroy the works of the devil. Basamkhumbula echazwa evezwa njengesprofeto pha kuncwadi Genesis chapter number 3 verse number 15 pha to give abundant and eternal life, to call sinners to repentance, to set an example, to preach the good news, to reconcile humanity to God. There are so many reasons. And yonke le responsibility mkhabe yirisipho ngumnqamlezo wala mfolo ngqoqoza wa. Therefore was here to seek and save the lost souls. Niyayazi bayibhlungu kanjani into yodawutha kwe-calling yakho because of uhleli nabantu abathile kunjani? Kunjengomuntu ngakuba utheza ngamadoda ufuna uyi-understanda into yongumama onetshome indoda. Bathi naye sathi hayi unathi ayitshome hayi. You don't know how it feels.
uJesu ufika uhleli nabazalwane phakathi, ufika aba bangababhali nabaFarisi phakathi. Namfo uhlala njani nabantu abangekho right? Azobalungisa uJesu athi igqirha lifuneki kwabatheni? Alifuneki kwaba? Baphinde igqirha kwabafana. So ijeni yakhe yayingekho lula. Ithi phaya ichaza lapha kuJohn chapter 1 ithi weza kwabakubo and abakubo received him not. He came to his own. Aba besithi ba yilano namthanda katana beluthanda apha lo kuba sivula amehlo. Kuba lelo thandazela into wathi ngathi ndilapha. Awuyiboni usaqhubekela. Nansi kulapho lekha amehlo. Yilano wathandazayo omnye phamprofeti wathi khawuvulela amehlo alomfu. Abona ba ungakanani umkhosi ongakuthi kunalo awubonayo. You need only eyes to see. Amen, sir. Sawuthanda sana. Namfo akayihoyana because of mission yakhe uyayiqonda kakuhle. Wathi igqirha lifuneki kwabaphilileyo lifuneka kwabafayo. Amen. To die as an atoning sacrifice or atoning sacrifice, to fulfill the law and prophets, to reveal the Father, to destroy the works of the devil, to give abundant and eternal life, to call sinners to repentance, to set an example, to preach the good news, to reconcile humanity to God. There are so many reasons. Those yonke lento yayingumnqa lezo wakhe, yonke lento yayingekho lula. Lento yafuna into ezimbini. Lento likandiyibiza yi-reverent submission kwakunye ne-obedience. Ithi phawazithoba wathi nangona wayelingana noThixo akathanga ukulingana kwakhe okunoThixo wakwenza ikhoba. In order to buy the sacrifice yamkeleke, something had to be let go. Something that was not easy. Something that was not easy. Something that was not easy. Ithi phawathatha kume bomkhonzi. Kanti ngaphakathi kwakhe mamumpostile kwakunelembu, ngaphakathi kwakhe kwakunelion. Wathi xa ethandaza eGetsemane egcwele ngumoya, egqityotyunyuza umoya wakhe njengoba kubhaliwe kule ncwadi kaIsaya chapter 1. Ithi kwakho lenza uThixo ukuba amtyumze uYesu. Zangabulawe ngamaRoma watyunyuzwa uThixo. Aliuva uthi akekho umntu onothatha ubomi bam. Uthi akekho umntu onothatha ubomi bam. Uthi into endisuka ndiyenze ndiyaphumelela. Hallelujah. Uthi amnikele. Wanyanzeleka uba xa ephakama bafika egcwele ngqu. Bathi xa bezombamba bathi sifuna uYesu, wathi ndinguye. Bathi bala ndinguye, akuthiwa yena ndinguye na. Eyona nto imbhekisa ndinguye was the lion. The lion. The lion. The lion. The authority. The authority. Bathi xa bethi bayaphila. Baphila wathi bathi sifuna wathi ndinguye. Bayoba. Because uso wakhe wakapeli konyama. Wayengekho naphandle kwesashilo. Wayengekho lombambe kwesasimo. Jesus. Enyayazi lezikayipha. My God. Badibana naye erongo. Ngoba ngaphakathi kwakhe kwakunomoya oqinisayo. Ngoba uthi xa yethetha ngalo moya, uPawulos kancwadi chapter 1 1 Corinthians chapter number 1 verses number 24 uthi pha uYesu lo okanye uKristu ungamandla kwakunye nomoya
Jesus. Alilai.